Acha, apni tu kot para ahisile? Ami tu Jaksa Bosti para ahise. Jaksa Bosti na? Acha, etu cholibo napara tu kiman din nishina hoise? Etu 2 din, 3 din nishina hoi ase naki? Hoi. Malis tu kuri sa nai na? Malis tu kuri sa nai. Oh, acha. Etia etu thaka tu Jaksa Bosti laga etu head kamra ase. Tai laga duita bhuri tu helibo napare, cholibole tu napare. Manu dhori kena jaile aste tu jabo pare ase, hoile bi tai ekla tu napare. Yate malis kuribo koi kena ahi ase, tu tai laga tu video kuri loi ase. Etu duita thing tu cholibo napare. Aro yate aha ase aji. Etia moi tai laga malis kuri dibo, etu video kuri kena loi ase. Etia etu thaka tu Jaksa laga head kamra ase. Tai yate aha time te tai cholibo napare, duijon para tani kena jai thake. Aji 3 din hoi ase. Etia tai eklai enika berabo para ase. Aji char bar malis kuri kena aro ghor te jai ase. Etia tu tai eku dukh nai, enika aram jabo para ase. Tu moi tai laga etu video kuri la ase. Etia etu thaka tu Jaksa laga kamra ase. Tai tu full body helibole para nai, takot nai. Duijon para uthai kena hi ahi thake. Aro yate ahi kena 31 te yate ahise, Saturday din, aro etia 8 tarik, aji Sunday. Etu 9 din malis kuri kena tai tu bhal hoi kena jabole ase. Tai bi kotha kobole dibo. Sob para age te Isor ke thanks di ase, bemar para moi ke bhal kuri dia karne. Oh, secondly, bishi thanks dangor moi khan la pastor ke di ase. Isor para tai ke gift dia tu aji nalagi kena enika ulai kena ami khan bemar ke sai kena bhal kuri dia karne. Ami tu bemar hoi jaise, bukhar, age bukhar ahise. To jai kena blood test kurisile typhoid ase koise. Aro white blood infection. To saline marisile, 3 din saline mara time te tu moi la hath tin eku cholibo napara hoi jaise. Etu para khandan khan to hospital te admit kuribo koi thakse, hoile bi moi pastor ke age para jani thakse, YouTube khan para sai kena. Etu para moi tai la opor te biswas kuri kena etia ahisile, etia moi 31 te aha tu aji June 8. Etu 9 din hoise, 9 din bhitor te tu moi la hath tin eku problem nai. Age te kinka thakse, inka thakse, etu para kunba manu ami nishina stroke hoi kena thaka thakse koile, nohole bi jania manu khandan khan ke opor te kiba inka stroke thakse koile bi loi kena yate ahise koile tu ami biswas ase, apni khan bi ami aji kinka bhal hoi kena khushi pai ase, apni khan bi khushi hobo koi kena etu janai di ase. Aro etu channel ke subscribe kuri dibi aro like kuri dibi. Thank you. Etia tai tu jabole hoi ase. Ekdam etu aram para hoi jaise. Etu ekdum bhal hoise de. Pura aram hoise etia. Tai jabole hoi ase etia. Etia gari bi tai nije cholai ase gari bi. Aro enka hoi kena etia aji tu jabole hoi jaise. Etu para ami tai laga etu video kuri hali di ase, apni khan sabi. Aro sai kena like bi kuri dibi, aro share bi kuri dibi de. Etia pura aram hoi jaise.